petu kan Pathian hmasa bik ah min thang kan ngam seh. Tuhin hi vawleicung nu ni a si. Khrihfabu kip ah item phunphun program phunphun an tuah cio lai i sunglawi ngai le sullam nei ngai in a hmang cio mi ah kanmah Senthang Fellowship zong kan i tel caah mah hi lawm um ngai mi si. Caan cu kal cupah ko seh law le lungsau tein thong le hlei ko ma da dei cu nihin lawng si cang lai caah a lungsau tein kai khawh ding ah sawm kan duh hna. E kan zapi thazaang lakṭi ding ah kai thimmi cathiang Ruth chung kha si lai i Ruth a ngan pakhat relnak 16 chung kha si lai. Ruth a ngan pakhat relnak 16 chung kha si lai. Hung rel lai. Sihmanhsehlaw Ruth nih nangmah he i ṭhen awk le nangmah zul loin kir ṭhan awkah ka lem len hlah. Zeicahtiah na kalnak ah ka kal ve lai i na riahnak ah ka riah ka riak ve lai. Na miphun cu ka miphun an si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si lai, tiah a ti. A pahnihnak ah kan rel lengmangmi le kan theih lengmangmi Phungthluk bia 31 chung kha si lai. Relnak 28 in 29. A fale nih khan thluachuah nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna ti. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna ti. Kan relmi kan cathiang kan theih fian khawhnak hnga Thiang Thlarau Pathian nih thar in thua kan chuahpiak hram seh. Khatnak ah lawmnak bia hung chim lai. Cucu nikum 2018 chungah khan Senthang Fellowship nih mission rian nan ṭuannak ah Senthang chungin a ṭuanmi vialte kan theih khawh tawh Bawipa nih aa ṭuanter a kan duhmi ah kanmah zong kan tel ve lai tiah nan ti i mah nan hmuhmi thawhlawm in na kan kuat ve caah kan i lawm. Pathian rianṭuannak kan ṭuannak ah tlawm ko hmanhsehlaw a hmunhma va phan tikah cun tampi rianṭuan khawhnak a nei. Hi cu ve bantukin a pechantu nan dihlak le seher ngai tein vei lam hla i theih a harnak hmunhma kan um ko nain naktar na kan tenh caah kai lawm. Cun 2012 nu hrawnghrang ah 13 in cun kum khat voi ka ding ka ra peng ve. Tutan hi ka rak ra tikah nan mithmai pan tein nan ka zohkhenhmi cung zongah kai lawm. Hi tutan hi ka ruat ning ka bang ahcun Mai kum te hna cu rat zong hi kai tim lem ti lo. Le nanmah zong zeiti ko seh mai kum ahcun a ram thumnak va phan cio u law phan kho lomi pawl nu lei a tawn duhmi pawl nan tawn si le Kawlram ah kan i hmu ṭhan lai ti zong kha le hi ka ṭhata te nan ka zohkhenh kai lawmmi Kawlram zong ah khan kan i tawn si ahcun rak au rak ka chawn u i theih usih ti zong kha chim ṭhan ka duhmi a si. E, bik in tibantuk caan ṭha zong ah hin nihin cu a sunglawimi ni a si i ali ti khom si zong ah caan program zeitin an hman lai tiah kei zong kha ka rak ruat ve. Sihmanhsehlaw crusade zarh chung a si ve i zeiti khom si zong ah nangmah nih la dih ko tiah ka ti ca zong ah caan ṭha nan ka pek ca zong ah kai lawm timi kha lawmhnak he pehtlai in chim ka duhmi a si. I nihin cu nule ni a si bantukin nule kong hi tam deuh cu kan chim ko lai. Pathian nih vawlei cungah amah hi hmun kip ka kip ah hmuh khawh in rian a ṭuan kho lo ruangah hringtu nule hi amah Pathian aiawh in a muisam keng dingah Pathian nih hringtu nule hi a kan pekmi si tiah a ti. Kan nu le kan nupi le hi Pathian a aiawhmi a si. Curuangah vawlei ser hram thawk hrimhrim in Pathian nih family kan timi chungkhar kha a rak ser ciami a si. Hi pa zong nih kan i dawt ve hna. Dawtnak kha nan langhter hrimhrim ding a si. Hi dawtnak kan timi hi hringtu ni a si ruangah Mother Day ah hin ni kha te lawng Facebook ah Salomo ca nu le dawtnak nupi kanmah le kan nupi dawtnak kha tlaihchannak kha he tin Facebook zong uklak viar in post loin ni hi ni khat ca lawng si loin kum khat ah ni zathum ni zathum le sawmruk le ni nga ummi chungah ni khat te nakin a tang rihmi ni zathum le ni 50 le ni 60 le ni li kan nu le kan dawtmi le kan nupi cung i kan nupi cung i kan chiahmi lungput tu kha biapi deuh mi a si. Curuangah kum khat ah ni zathum le sawmruk le ni nga um ni khat Mother Day kan zuk si ahcun ni zathum le sawmruk le ni li um rih. Mah vialte cungah khan nihin Mother Day bantukin na nupi cungah na thinlung na nei kho maw? Na nu an hringsuatu cungah na thinlung na nei kho maw timi kha nihin a dih cang lai ca thaizing thawk in nangmah le nangmah vai check ṭhan law na vapa zong kha va check ve ta min va tuah ve ti kha kal in chim ka duhmi si. Hi Eden dum ah Pathian nih Adam le Eva cu ser taktak ko hna i Adam nih vawlei in sermi si. Eva he aa lo aa lo lonak cu a nak ruh in sermi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih kha a fonh ṭhan hna. Cucu mipa i a chambaunak zawn ah bawmtu ding ah a si. Bawmtu nan si. Zei ruangah dah nan bawmhmi pa kha amah tein a dir kho lo caah a si tin ka va ruat lengmang u. Cu ruangah na ke ke khat in va dir hmanh, nazi pakhat in dir khawh lai lo. Na ke nih in va dir hmanh, na duh si le kawtara na phan ko lai nai pakhat chungah cun. Chim ka duhmi cu bawmtu um tikah khan a dir cu si loin kan lamtluan hrimhrim kha kan kal khawh, mai ah kan kal khawh timi kha a langmi a si. Kan ruat lengmang i Pathian nih Adam a ser. Eve a rak ser lio ah hin Eve hi Adam i pa si cang mu. Eve hi pa rak ser hran selaw a fonh khawh hnga maw ti zong ka ruat. Aa lo lo nak Eve kha nu a si caah family timi a rak um. Cu ser hram thawk in thil a simi cu family timi cu zei a si cang. Pa le pa in dirh khawh a si lo, nu le nu in dirh khawh a si lo. Adam timi pa le Eve timi nu phone lawngah family timi a dirmi a si. Cu ruangah a ram thumnak nan phan te lai. Nan umnak ram le state ah hin a zei bantuk upadi lo um te lai cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw Pathian upadi in kan kal a hau. Ramdang ah cu pa le pa zong um khawh cang, nu le nu zong um khawh cang i state pi state pi zong nih khan cucu cohlannak le pomnak le an onhmi si. Sihmanhsehlaw Pathian phung nih hin lungua a rak onh lo timi kha kan theih ding a si. Dawtnak kan timi ei te tu ai thawk cang cu mu. Adam zong a ei, Eva zong a ei. Thei ei ko cu. A ei cio cio man ah aa lo maw? Lo lemmam lai Eva thak cu amah Pathian bantukin a mit khua van ceu ve seh law fim deuh ve seh law Pathian bantuk in tinak in bantuk in tiah si duhnak nei ruangah ei kan i dawt ning hna hi pa pawl nih cun cikhin selaw Eva nih a pekmi te kha al siang lo tin selaw a dawt tuk ruangah ei mi si cu kan i dawt tuk ko hna timi kha nu le dawtnak he pehtlai in nihin te lawng si lai lo ni zathum le sawmruk le ni li chung bak kha a daw khawhmi chungkhar si u a daw khawhtu nan hringtu nu a daw khawhtu si u timi kha tlawmpal te a langhter ka duhmi si nu hi a bak ngaimi cu rian a siseh tuanvo a neihmi siseh. Tawun rian an i on hnu cu an i tlaih hnu cu tawun zong an lak ngam. Tawun a la ngamtu nu an si. Pa vialte tu hi a cheukhat cu an si lo. A cheukhat cu an si. Keimah kai chim ve lo ah an si an si ti lawng ka ti. Le ziah zei ruang ah dah ka chim ti si ahcun nan nyo kan ralkap Laitlang lei ah khin a cheukhat pawl ralkap ah he tin an lut in ra kai tikah khon an lak in ra kai tikah ralkap cha cu si ko ruar tuk na i ko chungah kan rawl an sawm hna na zi na ni khi he tin an kal tikah an uniform he ti ko a tam bik an va mu ma na sen thum sen khat sen khat ma a mu lomi a mu lomi nih khi nan sen zong kan lakter duh lai lo a sen thum pa cu rak ka mu na seh ti ni ti rong rang e um peng ko ka ma pawl na khi ral ram ah cun he tin ral khi an kah na an ral thawm tuk ko nan Laitlang an rak phan khua le ram an rak phan tikah nunnak nan rak nei na caan toi te ah Ṭhit loin an kal an kal takmi tampi. A cheukhat pawl mah le khua le ram cio ah ralṭha le mifim le palek tiah ai lek bak ai lek lakmi bak tiah kan ruahmi hna tlawmpal an dan in nu an nei la ruah lo piin nau an rak cuang ahcun an tli cia mai ralkap chung cun a lutmi tampi an um pha kan mai chung te na a lutmi tampi an um. Anih nu cu mah bantuk a si lo. Rian an i lakmi, an i khinhmi kha ṭaun an lak ngam. Ewa nih khan a ei taktak. Cu ruangah kuat khan Timote a van lei a van Timote 13 a si lo ma hi keimah ka palh mi si la. Timote chungah hlen khawhmi Adam kha cu hlen khawhmi hlen khawhmi cu Adam kha a si ṭung lo. Nu kha pei a si i Pathian nawl zong a bur kha sihmanhsehlaw nu cu fa a neih ruangah hin khamh a si lai. Toidornak lungthin in zumhnak le dawtnak le thiannak chungah khan a um cun khamh a si lai timi kha khamhnak kong kha a rak chim. Zeiruang dah hika Eden dum ah khan zeidah tuah ti cun amah nu nih amah ruangah sualnak a lut. Sihmanhsehlaw cu sualnak a luhpitu nu kan timi nau inn chungin Messiah Jesuh Khrih a rak chuahnak ah nu cu e timu nu cu e taun a lak nu cu a dong tiang cu a taun vialte a neihmi vialte kha ṭuanvo a lak ngam ti kha hi Cathiang nih a kan hmuhsak cu a si. Cu ruangah nihin kan nu le nihin hringsortu kan nu le hi an vat nu cu na thih tiang na thih man ah na nun lio i a lungput te kha a thleng bal lai lo. Caan zeimaw zat ah khua ka ruat tawn. Fa pahnih ka nei cang i atu ah hin nu le va kan si cang i pa le nu mu fa pahnih kan si cang. Kan pahnih cungah hin thih hmasa ding si seh law hodah a thi ahcun ṭha hnga ding khua ka ruat. Kan nu hna khi ka thihter tikah pawngkam nih ah pa nih nau zohkhen cu ah nupi nei ko ah kan i kawl tiah hau ko tiah rak ka ti hna seh law si taktak ko oh tiah ka ti hna lai cu so nu kha khat in keimah kha thi ning law thi seh law kan nu kha um seh law ha va kan i deih ter than lai tiah ti seh law a za cang ti ko lai fale cu tang ten ka zohkhenh lai tiah ti ko lai pa pawl nih hin nu nih an roh takmi fa hi kan zohkhenh tikah nu zohkhenhmi nakin a ṭha in kan chuah kho lo. Khoika khoika ram kan phan te lai ti cu ka thei lo. Hmunkhat ah kan um ṭi man inn dang ah ummi pawl i dirhmun ah pa hi kan um. Nu cu ti si lo, ṭaun an lak i a va cungah siseh, a fa cungah siseh, ei mantlak mi nu a si khawh lan cung ko cu a bo ah vialte in a zinmi nu a si. Cucu nu le pa kan i dannak. Nan cohlang kho le cohlang kho lo cu thei hlah. Kei cu. cu thih hmasa si sehlaw keimah i thi sehlaw ka fale kan nupi ka nupi nih a zohkhenh a si ahcun hihi manbua ṭha le zohchun awk tlak a chuak rep lai timi cu kai seh chih ve. Cu ruangah thih ham hmasa si law keimah kai ham lai. Le nu cu mah bantuk thinlung a neimi an si lo. Cu chung lak ah a ummi cu zei dah si ti seh atu nai kan rak relmi Ruth a tuanbia kha a si. Ruth hi a tuanbia kan zoh ah a ṭha tukmi si lo. Naomi nih hin a umnak Jerusalem mu tidin ei awk a tampinak bread of house an timi eidin a tam tuk ruangah bread of house an ti rawlruk khat lak i ummi pangmawh nio an timi si cu mu khuan timi mah mun ah cun khua sami si hi a nupi cu hmunhma cu Pathian program ning tein paam a tlun ruangah a fale pahnih Mal Mahlun le Kilun le a vapa a simi Elimelek kha a auh hna i rawl a tamnak Moab ram ah cu mangṭampi cu kaltak in mangṭam ram cu kaltak in Moab ram ah an i ṭhial. Cu an i ṭhial lio ah hin Moab le Jerusalem hna cu ral bantukin an i tumi le an i venmi pawl an si. Pakhat le pakhat an i rem kho lo. Sihmanhsehlaw ei awk din awk a har tuk ruangah khan an kalmi kha si. An va kal tikah khan mah ram i ummi hna sinah khan khua an sa i eidin awk cu khatlei in an khim ko. An i nuam ko. Cu ah khan a fale pahnih nih khan nupi an rak neih hna i Moab minu Ruth le Orpah timi kha a rak neih hna. Ni le khua can kum hra leng hnu ah an ti mu. Kum hra leng hnu ah khan Naomi i a nu a pa simi a vapa simi Elimelek he cun a fale pahnih he an thi dih ee an nu an phung dih ee ti si. Cu tikah Naomi le a fale pahnih i an nupi pathum te cu nuhmei in an um. An um tikah Naomi nih a si ko ti lo ka miphun hawi zong an um ti lo. Cu si lo in ka mun ka chuak cang lai. Ka rak chuahtakmi ram Bethlehem he kir cang lai timi kha biakhiahnak a tuah. A tuah i cu lio ah khan a va a fanu a fapa le nupi simi pahnih hna kha numei hna kha a auh hna i kha kei cu khatlei ah ka ram ah ka kir cang lai. Nanmah zong nanmah zong nan kumkhua a um rih ruangah va zong nan nei khawh. Kei zong nih zeihmanh ka nei lo, putro ka si cang caah kan zohkhenh hna lai, kan zohkhenh ko hna lai lo, nan duhmi biakhiahnak tuah u law tiah Naomi nih a fale pahnih i a ro an thi tak le an nupi le kha a chimh hna. A chimh hna tikah thimnak a pek hna. A khun hi chance a pek hna. Hi cu lio ah Naomi nih cun ve nih cun Ruth nih cun kei cu kan zulh lai. Kan zulh lai. Sihmanh kei cu kan zulh lai i na biaknak zong ka cohlan lai, ka pom lai, na miphun zong ka miphun ah kai ser lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw hika Orpah nih cu tikhin si lo. Thimnak na kan pek. I umter zong hika ka miphun a simi Moab sinah umter na ka duh ruangah na kan duh ruangah ti cu mu hika a um ko lai tiah a ti. A taktak ah Naomi nih Ruth le Orpah cu mah ram ah khan umter a duh ko hna nain Ruth nih cun kan zulh lai ti khi si. Kan zulh lai a ti lio ah phundang kan chim cu nang si man nei lo, ei awk din zong an nei lo. Naomi a caah har tuk. Daw Pyung Cho an timi khi si. Le cu tikah khan Pyung Cho timi cu a donghnak ahcun harsatnak nih a rak den tikah khan a nunnak ah khan harsatnak lawng te kha kha ti chin a cang cang. Le cu tikah a fanu pakhat cu a chiah tak i pakhat Ruth nih khan a zulh i cu Bethlehem ni ah cun an kir ṭhan ee si. Cucu zong kha Pathian program a si. Cu tikah Naomi le Ruth cu an kir i an kaltakmi mangṭam in a khatmi khua an va phanh tikah kum hra lenglo si cang i Pathian nih cu khua cu thluachuah a pek ve hna tikah a donghnak ah cun a khuami hna nih Naomi kan i dawn ve kan i lawm e ti an ti. Naomi nih kei cu hlanlio Naomi timi Kudaw Pyung Chu ti an timi kha ka si ti lo ee. Ka nunnak hi ka nunnak hi harsatnak tein harsatnak lawng tein a khatmi si cang caah kei cu hlan lio bantuk kha ka si ti lo ee tiah ti. A min kha aa let nan cang. Thil sining kha ai dawh cah ti lo. Cu ni ah khan an va kal i cu ram ah cun khua an sa timi kha hi tuanbia te nih a kan hmuhsak. Minung kan sinak ah hin khatlei in Ruth le Orpah timi nu cu thim dingmi hmun pahnih chance an neih veve. Sihmanhsehlaw Orpah nih cun Moab ram i a umnak a miphun le an biakmi kha a thim. Ruth nih cun a pi a vapa i a nu Naomi i a miphun le a biaknak kha a thim. Ai thim fuhmi a si. Ai thim. Cu thimnak ahcun Pathian kha a duh ruangah a thim ruangah cu Ruth timi cu a donghnak ah Boaz timi mirum pa i a nupi ah a cang ṭhan. Cu tikah zeidah thil a rak cang ti si ahcun khatlei in Orpah timi cu Moab ram i an Pathian le Moab miphun he khan an i um ṭhan tikah an te le fa vialte Chankhat hnu chankhat a rak ṭhang lian ve. Ruth le Boaz zong cu chankhat hnu chankhat an rak ṭhang ve tikah a chan thum a chan linak ah an fale chungin an chan thumnak ah Ruth le Boaz i an fa Obed Obed an fa i a simi Jesse Jesse i a fa simi David siangpahrang kha rak chuahnak a si. Cucu a thimi Pathian kha ai thim caah a si. Cu ve bantukin khatlei in Orpah i a thimmi a miphun le a Pathian cu ramdang Pathian le miphun a rak si tikah a chan linak i a fa cu zeidah rak cang ti si ahcun a rak ṭhang a rak ṭhang a rak ṭhang i Goliath te chungkhar kha Opa te chungkhar kha si. Cucu kan thimmi kan biakmi ruangah kan nunnak le kan sining kha a thlen dihmi a si tinak kha hika nih a kan langhter cu a si. Khikhi Ruth nih Naomi i a biakmi Pathian kha ai thim khawhmi kha zei ruang ah dah si timi nga nih hin ah zumtu hna kan ca big question a si. Naomi cu a biakmi Pathian cungah khan zumhtlak tein a rak ummi le nifatin te a nunning in Bawipa muisam a langhtermi cungah khan a fanu hna pahnih a va a fapa hna pahnih i a nupi le pahnih nih khan an hmuh tikah Ruth nih cun ka pi nih a biakmi Pathian hi biaktlak Pathian tiah a cohlan khawh a ruang cu Naomi a zumhnak ruang ah khan a si. A tuahsernak ruang ah khan a si. Nihin ah kanmah cio zong innchungkhar ah hringtu nu hna kan biakmi kan Pathian kan zumh ning le nifatin te kan cawlcanghnak ah kan um kan ṭhutnak ah Pathian mui a cuantermi cungah hin kan fale zong cu nih cun a hruai awk a si, ai fawt awk a si. Cu ti a fonh lawng ah khan Bawipa nih a kan serpiakmi chungkhar kha a lamh khawh lai ti kha kan hmuh khawh a si. Cu ve bantukin chance a nei ve mi an um. Cucu zei a si ti cu hlawhlang ram Rahab kha si. Jericho kha kan tuk cang lai ti. Ramngiatu pahnih a thlah hna Joshua nih. Cu tikah khan ramngiatu pahnih cu Rahab nih hoi in a thuh hna i cuticun Jericho khuami cu kan rak tuk lai i na inn cungin puan sen puan thlan kan rak thlah lai cu inn cu nan luat lai tiah an rak kap ta. Cu lio ah khan Rahab hi bia ai ruahmi hna pahnih kha a family pin a ruat lo amah le Ngiatlaitu pahnih te lawng in bia an i ruahmi a si. Sihmanhsehlaw Jericho khuapi an rak tuk lio ah khan Rahab zeitin a um cang? A innchungkhar a fanu a fapa vialte kha ral tuk ni ah leng ah chuahter loin innchungkhar ah a pumh dih hna i Rahab hlawhhlang a si nain amah Rahab zumhnak nih khan a innchungkhar kha ngakchia bik upa bik tiang kha luatnak a pek hna. Bawipa hna saram seh. Cu ruangah nu vialte hna kan innchungkhar ah tlawmtlaitu kan si kha. Biaknak lei zong kan si bantukin nifatin khua kan saknak zongah khan nu pawl hna zumnak thawngin innchungkhar a khamh hna tikah hi cathiang nih a kan hmuhsakmi cu a si. Kan chim lengmang Jesuh Khrih Galilee ah thawngṭha a chim lio ah nga pahnih le changlum ah mi thong ah rawl a dangh hna tiah Jesuh Khrih nih a karhtermi cu kan uar ngai nain thong nga reng lo pi chung lakah nga pahnih le changhlum nga a ra kengtu cu ngakchia pakhat te lawng a si. Cu ngakchia pa i a nu nih khan mah chang hlum nga le nga pahnih cu rak chiah piak hlah sehlaw zeitluk in dah mi vialte kha ṭamhal in an um hnga. Mah bantuk fale ca a zohkhenhmi le a chiahpiakmi le a pekchanmi nu ka pei kan herhmi a si cu. Curuangah innchungkhar cio ah kan fale kan zohkhenh ning le kan ṭhithruai ning kha zeitindah kan ṭhithruai hna. Nu hna nan thasamnak mual a nei tuk zeituk tiang dah mual a nei ti si ahcun Hannah man kha a zeihmanh amah nih nau a nei kho lomi a cingmi man kha a rawl u thlacamnak hrimhrim i a thlacamnak kha amah thlacamnak ah a cungah Bawipa nih nau in awn piak ṭhan tikah cucu aw cungah nau a rak neihnak kha a si. Curuangah innchungkhar ah nu le zeitluk in dah ṭuanvo an lak ngam i rian an ṭuan i innchungkhar ah zeitindah an venhim timi kan hmuh. Vale nih biatak tein dawt ding bak a si. Tuzan zanlei cu va nupi a neimi le chungkhar dirh ciami pa paohpaoh nih cun nan nupi le kan nanmah nih nan chuanmi meh tal cu nan pek ding a si ti le rawl cuti si lo ah rawl tal nan dangh ding a si le nihin tal cu tiah ti si ahcun mah bantuk ni ah ni sunglawi a si nanmah nih nan nupi le kha ti hmanh nan tiu lo si ahcun a ṭha lai lo mi nih an ti hmanh tiu ahcun nan duh hoi lai lo ni kum thong nih le hlei ser hlei riat ah khan Mother Day ah zeidah ka tuah piak hnga tiah ka ti chang ka fun piak banhla le thingyet le tachia in phun piak i cengel ah a duhmi si lo ei cang si Mother Day si tiah ka ti ziah ma chu ma zat ti chu ria a rak ka sik le kan hoi le pawl chun ah kan kha lak pa kan ding lai tiah kan ti kan pastor hoi hna he kan rak ra cio i kan ding i nihin Mother Day cu kan pa nih zeidah an tuah piak ti an ti a tuah piak lomi ah khan a tuah piak ah kai tel a tuah piak mi pawl ah khan ka tuahmi kha thinhung a cang bawi ngai i ka ruatmi cu aw si tak hihi kanmah pa nih mah tuk nupi kan nei i chungkhar zong kan dirh zeidah a duh zeidah a duh lo timi zong hi ziah ka ngiat kho lo ee timi kha keimah te chambaunak ka hmuh. Le innchungkhar ah fale nupi le dawt hi 67 ah khan Isak nih Rebekah cu a dawt te ti. Cu tikah Isak a nu a thi hnu ah a lung a lennak vialte le a ngaihchiatnak vialte cu Rebekah dawtnak nih khan a lawmhter e tiah Cathiang ah kan hmuh. Kanmah nih dawt hmasa a herh. Kanmah nih kan fale cawnpiak hmasa a herh. Nangmah nu le pa nih kanmah nu le pa nih kan fale kan nu le pa bia ngai tinak in Pathian nawl ngai timi cawnpiak deuh. Kan fale kha kanmah nawl bia lawng kan ngaihter a si ah kan um lonak hmun ma ah khan a phunphun in a um lai i Pathian zong an ṭih lai lo. Pathian nawl bia tu kha cawnpiak u law a nawl ngaih ding tu kha ṭih ding tu kha zah ding tu kha cawnpiak u law na um lo tikah nangmah he nai ṭhen i hmun dang ah um tikah Bawipa a ṭih lai cucu cawnpiaknak dik a si. Ka fapa hi ka um kum ah le kum ruk le cheu si lio ah ka fanu zong cu a um ve cang. A nu le zungkai khe hra bak hram si. Nuk a hal pah, pek pah, phone a lut pah, khual neih pah, upa pa le eh tiin pa ti cu he tin lente ai chet. Ai hngilh lai maw ka ti ah lente chet mi thong thang tuk ruangah ai hngilh kho lo ti inn ka phuang pah. Le dai tein um law, dai tein um law tiah ka ti lengmang. Le a donghnak ka thin ka hung tuk ve. Naupa ka chia i ka fapa cu pei ke cheih khi kai lak. Cheih in kha zeitin se ka thin ka thik ka te vuk tin rak hung ruangah cheih kai lak i ka fa kha ka tuk lai tiah kai tim. Kai tim i ka fa ka au i a rak ra i zei ruangah tikhin tikhin si tiah ka vel lai tiah ka thin bia ka fapa nih a ka ṭih tuk cang. A ka dawt tuk mi a pa kha a ka ṭih tuk ai tiah a ti. A kut a rak tuah mi kha ka thinlung a rak cuang mi cu ngakchia pawl hna an hren mi kha ve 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 in cawmi an tuah mi te hna cun khat lei in ngakchia human right lei in child right pawl an tuah mi te hna ka rak zoh tik ka fapa nih a pa a ka ṭih mi kha keimah tu kha ka lau. Ziah ka fa nih keimah ve ka ṭih hi tiah ka ti. Ka phang tuk. Keimah tu kha ka phang tuk i a ṭap cang. A vel zong ka vel man lo i keimah tu kha ka thin ke koi ti ka fa kan dawt tuk ca mi si cu vel kan duh lo in dawh vel kan duh lo fungfeh ṭih in ka fa cawnpiak hi duh hlah. Fungfeh ṭih lawngah pa le nu a bia ngai hi duh hlah. Fungfek lo in kan cawnpiak mi ngai law tiah a ti zong ka ti. Cu ruangah Cathiang nih a kan hmuhsak mi Efesa ngan paruk pali chungah nu le pa hna nan fale kha an thin hun seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter u tiah kan ti. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak in kanmah nih ṭhanter ding kan si. I a nu kha zung in a rak ṭum i ka chimh tikah ziah mah ti cun na ti na fa hi an dawtmi na pa na si. Nangmah na dawtmi na fa a si. Na cawnpiak tikah fungfeh ṭih ruangah maw na nawl a ngaimi siter hlah. Na cawnpiak le na ṭhut na dirmi in na fa nih nangmah kha zoh in a nun aa sersiam ding si tiah a ti zong rak ka ti. Kei zong tampi ka nunnak ah a ka thlenmi a si. Chim ka duhmi cu innchungkhar ah nu le pa kan um tikah fale kan chimh hrim dong ai phun dang cu cu khawn cun ka thinlung a um cu ka fa zong hi vuak ding le sikcak ding tiang rak phan seh law ka ti ti lai lo. Tiah ti si ahcun pa le nih na fale ka kut va thlak hmanh u, pumveng va tuk hmanh u, amah zan nei cu na sin hmanh ah rawl ei duh lai lo. Na pawng zong a ṭhu duh lai lo. A cheu fa sensitive deuhmi le bang cu zarhkhat chung a pa pawng ah um duh lai lo. Sihmanhsehlaw nu hna cu zoh hmanh u, va velh seh, va vuak seh, kut va thlak seh, a mitthli hi a ro hmanh ah a nawt pa ra tiah ti seh kal ko lai. Cu nu le pa kan i dawtnak a si. Cu ruangah innchungkhar pi ah hin nu le nih a tampi innchungkhar remdaihnak kan timi hi a ser khotu nan si. Le pa le nih cu ruangah a ser khawhtu kha kan dawt ngai ding le kan ṭihzah ngai ding le kan upat ngai ding kha a biapi ngaimi a si. Cu ruangah kan nunnak hrimhrim ah cu bantuk ruahnak le duhnak tein Khrihfa kan nunnak ah mah bantuk ziaza in a si khawhnak ah kanmah nih kan cawnpiak ding a si, kan ṭhithruai ding a si. A donghnak ah Luka thongkha pariat pahnih chungah khan Mary Magdalene a nai awk khan chawngthang ah kan rak rel. Mary Magdalene a fanu thlarau thlarau nih a tlaih i Jesuh nih a rak ṭhawlpiakmi a si. Jesuh nih a rak ṭhawlpiak tikah ai lawm tuk i zeitluk in tiah tisa a neih ti si Jesuh Khrih cross cungah an tang lio ah khan a pawngkam a um maw e zei ruangah dah a luan ciami ah Jesuh Khrih nih ki innchungkhar ah zeidah a ka tuahpiak timi kha a fa bangin zeitik hmanh ah chim lo. Curuangah Pathian nih a kan pekmi fale mangin Bawipa nih a kan cawnpiaknak ah hin amah Pathian lei ah kar kan hlannak ah zeitluk a har chan hmanh ah a pawngkam ah a din nawh ding kan si. Curuangah hi ka Mary Magdalene bantukin innchungkhar zongah kan ṭhithruainak ah Bawipa nih thluachuah kan pek kan dawt i kan innchungkhar thil a liannganmi vialte a tuah ruangah cu Pathian cu thangṭhat usih hril hlah usih timi kha hika Mary Magdalene a nunnak hmangin a kan cawnpiakmi cu a si. Cu ruangah kan nunnak hrimhrim ah kan thimmi kan Pathian a duhnak zei tuah dah a si? Zei bantuk dah kan tuah lai? Kan nupi le cungah zeitindah kan um lai? Fale cungah nupi le nih zeitindah kan ṭhithruai deuh lai? Cu kan biakmi kan Pathian he kan ṭhithruai kan kalpi si ahcun kan innchungkhar nuam lai. Hika ram lawng si loin a ram thumnak kan kal lai. Hika ram cu a bik in Lai holh le Kawl holh le mah kan chuahtakmi ram holh kha kan man khawh tuk rih. A ram thumnak ahcun mah holh kha an hmang kho ti lo. A cheu innchungkhar ah an hmang, a cheu a tam deuh kan hmang kho ti lo. Hika a chuak i a ram thumnak ah a phanmi fale pawl cu a har ngai cang. Anmah le holh kha man ding kha a har ngaimi si cang. Le cu ruangah khan hika Esther a ngan pakhat relnak 22 ah a kan cahmi cu siangpahrang ram ah khan siangpahrang ram ah khan anmah le holh cio le anmah le holh cio le anmah le miphun ca cio kha chim hna sehlaw rel hna sehlaw pa paohpaoh nih innchungkhar ah ṭhithruai hna seh tiah hi cathiang nih a kan cahmi a si. Cu ruangah kan phannak kip le kan umnak kip ah hi cathiang nih a kan cah bantukin kanmah le miphun holh, kanmah le kan miphun caholh hi ca hi man dingah hi cathiang zong nih a kan timhpiakmi a si. Cu ruangah kan um kan ṭhutnak ah mah le caholh tein mah le innchungkhar sining tein cu Pathian cu thangṭhat le naih ding kha nihin Mother Day ah hi thawngthang hrawm kan duhmi hna cu si. Kan chim kan rel ko tak a ṭhatmi um seh Bawipa nih thangṭhat kan chuah piak ram seh.